Merhaba değerli abonelerim. Tarih 05.01.2026. Bu videodaki çekme amacım şömine videosunun milyonlar izlenip milyonlar kazandırması, milyon dolarlar kazandırması. Şimdi Antalya'dayız. Tarih bu bir kış günü olması gerekirken bizim Güneştepe'de hava çok güzel. Ateşimizi yaktık. Hanımla beraber bir patlıcanları, soğanları közledik, biberleri közleyeceğiz. Biraz da şiş var şurada. Leğende. Tavuk şişe, yanlış anlamayın. Öyle videolardan şu anda para kazandırmadığınız için öyle normal bir şiş yapma gücümüz yok. Tavuk şiş. Ama bu videoyu izleyerek bize abone olup destek olursanız ya da bu videodan 10 yıl çektikten sonra, paylaştıktan sonra bir 10 yıl geçerse belki bizi de zengin edersiniz, ihya edersiniz. Şöyle bir sözüm var zaten. YouTube'dan bir gelir elde edersem kesinlikle o gelir benim evime giremez. Oradan gelen gelirle ben çocukları düşünüyorum ya. Çocuklar gelecektir, çocuklar umuttur, çocuklar fakirdir, çocuklar ne bileyim gariptir, çocuklar günahtır. Çocukları düşünüyorum ben de. Yani o yüzden desteğiniz bizim için çok önemli. Kem gözler patlıyor, görüyorsunuz. Hani bu videoyu da böyle izlerken şu ateşin, şu huzurun, şu ne bileyim mutluluğun enerjisi içinize dolsun. Buradaymış gibi hissedin. Gerçekten çok güzel bir atmosfer, güzel bir hava. Hani darısı başınıza. İzlemeye devam edin bizleri, takipte kalın. Yerli milli işçi olarak hani güzel videolarımız var. Hani ne bileyim, geçen gün bir abonem ulaştı. Numaram var biliyorsunuz. Hani bir şeyler danışabilirsiniz, sorabilirsiniz, malzeme talep edebilirsiniz. Antalya'daysanız desteğimi talep edebilirsiniz. Hani esirgemem. Bunu herkes bilir. Her şey para değil. O yüzden hani bazen baba hayır, bazen kendinize hayır, bazen çocuklarınıza hayır, ne bileyim geleceğinize hayır. Yapmak gerekiyor. Yani zaten söylüyorum, beni tanıyanlar, bilenler bilir, bilmeyenler için yine söylüyorum. Bizim işlerimizin çoğu baba hayrı, çoğu paralı. Öyle değişik, karışık bir kişiliğe sahibim. Yani adamına göre de davranırım. Bir adam bana bir adım atıyorsa ben ona 10 adım atıp ne bileyim, hani kölesi olmak isterim. Yani böyle bedava çalışmak isterim. Ama bir adam bize yamuk da yapıyorsa abi, milyonlar verse, dünyayı verse çalışmıyoruz. Parası da onun olsun, istemiyoruz yani, hani öyle. Ama işte yerli milli işinin amacı zaten hani bir kişinin onlarca işi yapabilip böyle videoları oluşturup ne bileyim sizlerle paylaşması. Bu sayede belki hani çoğunuza destek olmuşumdur bu reklam sayesinde. Dediğim gibi videoların çoğu hani paralı, çoğu baba hayrı, çoğu ekonomik, hani çok insanları üzmeden hani bir işler yapmaya çalışıyoruz. O yüzden böyle videolarım devam edecek, atacağım ama işte şu anda sabit çalışıyoruz. Hani genelde mevsimlik işçi ve tarım işçisi olarak çalışıyoruz. Sizlere üreticinin ürettiği hani portakal, mandalina, ne bileyim salatalık, işte o tarz işlerde
O tarz işlerde çalışıp paketleme yapıp gerek iç piyasa gerek ne bileyim marketlere mal yapıyoruz. Şimdilik öyle çalışıyoruz. Efendim bir temizlik işimiz var. İşte merdiven temizliği. Hani minimum yani önümüze elimize ne gelirse kafamız yatarsa yatmazsa yatıyoruz. Yatarsa çalışıyoruz. Çalışırsak da hani bir mesai, iki mesai, kaç mesai olursa olsun deviriyoruz, devirebiliyoruz. Allah o gücü, o enerjiyi bize nasip etmiş. Rabbim sizlere de versin. Hani bu çok önemli bir şey. Üşengeç değiliz, bir kere tembel değiliz. Hani elimizi bir işe attık mı bitirmeden bırakmıyoruz. Öyle. Bu videomuzda dediğim gibi böyle hatıra olsun diye. Belki ne bileyim bir şömine videosu kadar izlenir. Belki bir şeyler kazandırır. Ha, bize de olmasa çocuklarımıza. Çocuklarımıza derken bunu samimiyetimle söylüyorum. Hani buradan gelecek olan bir gelir tamamen çocuklarındır. Yani ha, bu benim çocuğum da olur. Komşu çocuğu olur. Tanımadığım hiç çocuklar olur. Ha, o sayede gezebilirsem çünkü şu anda gezerim, gezebilirim dersem yalan olur. Hani ama o güce ulaştığımda nerede bir çocuk görsem onu mutlu etmek için elimden geleni yaparım. Ateşimiz de yavaş yavaş bitiyor. Biz de şimdi başlayalım bir şeyler şöyle közlemeye. Videomuz daha gerçi 7 dakikasında, 7. dakikasında hani bir 10 dakikaya ulaşmasını isterim ama pek mümkün değil gibi. Velhasılı kelam arkadaşlar yani adım İbrahim Kızılkaya, 1986 Siirt doğumluyum. Antalya'ya 94'te geldik. Hani Türkiye'liyim ya. Yani bu videoya herkesin, bizi tanıyan, tanımayan herkesin destek olmasını rica ediyoruz. Yani bu video için değil tabi. Diğer bütün videolarımız için. Ha tamam belki güzel çekmedik, belki sadece böyle işin görüntü kısmını atmış olabiliriz ya da bilin diye atmış olabiliriz. Belki de hani detaylı bir video çekmem gerekiyor ya da ne bileyim ekipman olması gerekiyor. Haklısınız ama şimdilik bu şekilde devam edecek. Belki yarın işler büyüdüğü zaman dilediğiniz gibi videolar hani biraz daha böyle nasıl diyeyim size, biraz daha eğitici, öğretici, biraz daha böyle yol gösterici, biraz daha böyle hani anlamlı olabilir. Çünkü şu anda böyle benim videolar sadece hani şu işi yapabiliyorum, ben buyum demek için çekildi. Bu saatten sonra dediğim gibi ekipman olursa belki çok daha güzel işler çıkarabiliriz. Dediğim gibi videonun amacı birincisi bir yerli milli işçi olarak hani kaç iş yapabiliyor bir insan, yapabilir bir insan. Bir de buradan gelen gelirin gerçekten çocuklara, bunu kaç kere de tekrarlıyorum bilmiyorum ama ciddi anlamda çocuklara yani devredilecek. Bunu da her videomuzda çekip göstermiş olacağız. Çünkü bu da çok önemli bir şey. Hani bunu siz gördükçe tabii ki destek olacaksınız. Belki önerdikleriniz olacak, talepleriniz olacak. Hani biz de bu aşamada elimizden geleni yapacağız. Tabii ki örnek aldığım çok büyük değerli insanlar var bu konuda. Sağ olsunlar hani bizi de buna sevk ediyorlar, teşvik ediyorlar. Çünkü zaten ben başından beri hani şu çocukları düşünürüm. Bu çok önemli bir şey. Çocuklar dediğim gibi umuttur, gelecektir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.